99 noches en el bosque. Vení, Alejandro, unite. Sepárate, dale. Vas a jugar Alejandro y yo. Y tenemos que sobrevivir los más días que podamos. Como ven, nosotros solo hemos sobrevivido 13 días. Todos los demás nos han matado. Así que hay que... Los mató ahorita a los 9 días. Ajá. A los 9 días se nos había apagado la fogata porque estaba lloviendo y el lobo vino y el ciervo vino, empezó a correr con nosotros y nosotros le pegamos con la linterna y no se iba y no mató. Qué miedoso. Pi. Pero bueno. Como ven, hoy vamos a salvar al niño dinosaurio. Hay que ver cómo salvar al niño dinosaurio. Porque el niño dinosaurio se salva matando a su colega. Me doy cuenta. Miren, aquí está el niño dinosaurio. Miren, ahí está su historia, miren. Está dando mucha madera para que Ok. Ahí está el... Aquí hay un carbón. Mira. No, aún no. Cuando lleguemos al nivel 4 lo pongo. Te digo por qué. Porque en el nivel 4 vamos a necesitar el carbón porque el nivel 4 es el más tardado. Estos días nos vamos a mantener fabricando cosas y alimentando a la fogata. Listo. Ajá, llegamos al nivel 2. El nivel, no el día. Entonces hay que matar a 5 lobos. Ah, vale. Está fácil. Aquí ya hay uno. Tú vas a matar a 5 lobos para salvar el niño dinosaurio. También hay que poner madera por ahí. Y nos vamos a comer este conejo. Lamento conejo. Lamento a la gente que tenga conejos. No dejen que sus conejos vean esto. Van a sufrir. No dejen que los conejos vean esto, por favor. Nos van a tirar hate. Muere. Toma. ¿Mataste un lobo? No. Acabo de matar a un conejo. Lamentable. La noche se acerca. Pero ahorita montar. No. Espérense, chicos, ya adelanto. Vamos a hacer un adelanto rápido. Espérense. Volvimos, adelantamos un poquito porque si no el video iba a ser muy aburrido. Tengo otras cosas, una danza, con mucho lag, demasiado lag. Hay que... ¡Hostia! Me maté al bicho este, al conejo, de 2 golpes. Creció cierro. Oh, qué bueno. Muy grande. Yo voy a hacer planta esquemática. No, Santiago. Conseguí la pared como Juan. ¿Por qué? Ya casi. Te voy a agarrar, te voy a hacer un carbón y lo voy a poner ahí. ¿Ya lo puse? ¿Ya lo pusiste? Sí, hace uff. Y el carbón ese que viste ahí también. Sí, el carbón. Por eso lo encontré, me lo llevé para acá y lo puse el carbón. Ay, qué sería. Ah, sí, es cierto. Fíjate.
voy a ir para una casa. A ver si encuentro. Yo creo que ya podemos ir a salvar al niño porque por ahí hay una imagen de una cueva para allá. Sí, mira. 74, ya casi. Vamos. Aquí hay zanahoria. Ahí hay 2 lobos. Vamos a matarlos. Dale. Aquí por el parque viejo. Ahí había un cofre. Aquí hay un cofre. Lo voy a agarrar a ver qué me da. Pero permiso. No me lo dejaste agarrar, Alejandro. Ay, no quiero agarrar. Agárralo. Tengo 11 diamantes. Tengo 11 diamantes. Tremendo. Aquí está, ¿cómo se llama esto? Ah, la bestia, esto pega más duro. Me mataron. Alejandro, me mataron. No, te quería ayudar. La hubiera distraído para que cuando caminara. Sí. Dale para otra partida. Vamos a jugar con... Bueno, carnales, aquí dejamos el video. Chao.